Cześć, w tym filmie Ci powiem, jak możesz wyłączyć robota Roomba 105. Więc jeżeli chcesz go wyłączyć ręcznie, wystarczy, że naciśniesz przycisk zasilania i przytrzymasz go, dopóki nie usłyszysz komendy, że robot się wyłącza. I w zasadzie to tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie. Mam nadzieję, że ten film Ci pomógł. Cześć.